Trop isal un chilo e mieç? Un chilo plui 500 grams a fasin un chilo e mieç. Viodìn ta chest pacut che o ai comprât îr. Al è un chilo just di farine di flôr. Duncje, un pacut plui mieç pacut a fasin un chilo e mieç. Mandi fruts! Ce? Une torte? No, no. Biscots? No, no, no soi daûr a preparâ une torte, nancje biscots o golosets. O soi daûr a capî trop che al pese il cjapiel che si dopre a Resie. Lu saveviso che par rosean, une varietât dal sloven che si fevele intal Cjanâl di Resie, il carnevâl lu clamin il Pusc? Provìn cumò a viodi trop che al pese un chilo e mieç sul cjâf. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà. Impussibil, Vigji. Al è propit impussibil. Jo no sai cemût che si puedi tignîsal sul cjâf un chilo e mieç di cjapiel. Viodìn cui che nus scrîf. Mandi Daria, o ai non Francesco e o soi di Talmassons. Ti plasial vistîti di mascare a Carnevâl? Maman! Mandi Francesco, sì, a mi mi plâs tant vistîmi di mascare. Ma ancjemò di plui mi plasone partecipâ a ducj i carnevâi che si tegnin ca in Friûl. Mi è vignude une idee. Vignît cun me. Velu ca il gno libron des fotografiis dai carnevâi che o soi stade. Alore, cjalait, ca o jeri a San Zorç di Resie, e chei sore di me a son i babats, o ben pipinots di stofe che a rapresentin lis mascaris brutis dal Pusc, il carnevâl. Ve invezit lis mascaris bielis, che par resian si disin lipe bile maschire. Chest al è propit il cjapiel che al pese un chilo e mieç. Oi, oi! Ce che o ai cjatât! Ah, veju ca! Lôr a son i tomâts, o ben lis mascaris di len di Tarcint. Cui sa trop che a pesin chestis. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@tvstar.com opûr al numar 333 7202 814. O leiarai dut. in trasmission. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di induvinâ trops coriandui di colôr zâl che a son ta cheste imagjin in 5 seconts. Sêso pronts? Alore, vie! I coriandui di colôr zâl a jerin cuatri. Veviso induvinât? Brâfs! Vive lis fritulis, gjavât fûr di Armeline, aventuris cuntune cjavelade speciâl. Tescj e ilustrazions di Francesca Gregoricchio. Edizions Citât di Glemone. Vino di fâ i biscots? E domande Armeline. Contents come paschis, i cjavei a cumbinin une piçule sunade cun padielis e tapons, tal timp che Armeline e tire sù sul plan de taule un biel vulcanut di farine blancje. No je maniere di resisti al fof de farine blancje. I cjavei a tachin a soflâ tant che la farine e svole dute ator e e va a platâ dut ce che e cjate in cusine. Armeline, dute cuvierte di farine blancje, e pâr une fantasime. Buh! A fasin i cjavei cuant che il gjat Teo al jentre in cusine. Puar Teo, ce spac! Tal scjampâ Teo al salte su la taule e al poche la butilie dal lat, che e cole parsore di une sedon di len, che e svole par aiar e i da dentri a une padiele picjade. Un vêr tananai! La padiele e partìs tant che un disc svolant. E file fûr pal barcon de cusine e e va a sbati cuintri di un grues pomâr plen di miluçs madûrs. Ce scjassade! I miluçs a tachin a distacâsi e a riscjin di colâ sul cjâf dal puar surisin Serafin. Cuiets, nuie pôre, i cjavei di Armeline si butin a parâ i miluçs e il surisin al è salf. Ma ce vino di fâ cumò cun ducj chescj miluçs? E domande Armeline. Lis fritulis! A berlin i cjavei e ancje Serafin, e ducj a tachin a lavorâ in armonie. Mame, mame, mi compristu i coriandui? Sigûr che no. E parcè? Parcè che ogni volte che jo tai regali, tu ju butis. Gjambis incrosadis, orelis ben spiçadis. Cjale e scolte la television, che ti cjanti une cjançon. Conte fin a trê, cjante ben cun me. Un, doi, trê. Carnevâl in filastrocje, cu la mascare te bocje, cu la mascare tai voi, cun trê blecs intai zenoi. Carnevâl in filastrocje, cu la mascare te bocje, cu la mascare tai voi, cun trê blecs intai zenoi. Sù frutins, al è carnevâl, ogni scherç cumò al vâl. Su screait lis Cjapielis, bielis e po crostui in cuantitât, si fâs fieste in citât. Preparait lis cicimbelis, 11 buinis, 12 bielis e po crostui in cuantitât, si fâs fieste in citât. Su frutins, al è carnevâl, ogni scherç cumò al vâl. Su screait lis mascarutis, sedi bielis, sedi brutis. Vigji, mandi. Vuê o ai cjatât il gno libron des fotografiis dai carnevâi che o soi stade. O ai cjatât fotografiis dal Pusc, di Resie, e dai Tomâts, di Tarcint. Ce bielis tradizions che o vin ca in Friûl. Ah, ma a son ancje i Blumari di Montfoscje dongje Pulfar. O ai di tirâ fûr ancje chês fotografiis. Cumò però o vin di pensâ cemût che o lin in mascare, jo e te. Maman, fruts! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan.